terfynol mwyaf poblogaidd Prydain ar hyn o bryd yw'r Texel, sef yr hwrs sy'n cael ei ddefnyddio mwyaf ar gyfer cynnyrchu cigoen ar gyfer y farchnad gig. David Jones o Cefn Caerferch Pwllheli. Croeso ato ni, David. Pam mae'r Texel yw'r hwrdd terfynol mwyaf poblogaidd ym Mhrydain? Wel, yn bennaf i gynnyrchu oen tew, ond hefyd mae tua 15% o Texel o fewn y diadell gymyrsial drwy Brydain sydd yn dda iawn hefyd, so mae Texel reit gry. Ond beth sy'n gwneud y Texel mor boblogaidd? Pam? Yn bennaf, y siap, y tu ôl, y carcas, y cefn, y pwysa, lot o wahanol bethau. Mae'n hawdd iawn i wneud y rhywun yn dew o ddau ar y Texel hefyd sydd yn bwysig ofnadwy. Ni yn osbarth y ddafad y 2 flwydd neu hun, a mae'r rhain yn anferth yn dyn nhw. Anferth yn dyn. Achos maen nhw fod wedi magu wyn eleni hefyd. Yn dyn. Mae'n anhygoel sut maen nhw mor fawr ac yn edrych mor dda wedi magu wyn. Mae'n gredit i'r breeders i gyd ac yn danos pa mor dda di'r Texel, ddafad Texel. Ac yn edrych yn ffres hefyd, i feddwl, mae dafa flwydd heb bagi o bosib yn edrych yn ffres a mae ei ddisgwyl, ond i ddafad hun fan hyn, maen nhw yn dda am y bryd yn dyn nhw. Yndi, mae'r defaid yma, y defaid hun, yn profi pa mor dda di'r Texel. Sy'n nhw'n medru magu wyn a troi allan mor gigog a hyn, mae o'n anhygoel, gwych. Wrth bod ni'n edrych ar y llinell ar hyn o bryd, mae'r beirniad yn edrych ar y pen blaen a'r y pen ôl. Yndi. Pa un sy'n bwysica yn eich barn chi? Y pen ôl. Yn fanna mae'r arian yn cael ei wneud o fewn y Texel, ond eto mae'n bwysig bod y pen yn gywir hefyd, ond y pen ôl di'r bwysica. Ond mewn arwerthiannau a sioiau, mae'r pen eitha bwysig i lawer o feirniad. Yndi, mae rhaid cael ei ddau mewn sioe a sel. Ond y corff sy'n talu? Y corff sy'n talu, ia. Achos yn y pen draw, mae'r pen yn cael ei luchio pan maen nhw'n mynd i'r lladddi. Yndi, hollol. Felly mae'r beirniad nawr yn gadael nhw i fynd mwyn i gweld nhw'n cerdded o amgylch. A mae hwnna'n bwysig, achos mae rai bod nhw'n gallu cerdded i trad nhw'n hynod bwysig, yn dweud? Mae'n gofyn o fod yn gywir, os na fedrwn nhw gerdded, dyn nhw'n dau ddim byd. Ac cywirdob mewn bob dim, danadd, pwrs, traed, cefn da, mae hynna'n bwysig. Achos pam ych chi yn ei dal nhw yn y llinell, chi'n gallu cuddio ambell i wendid yn dych chi'n rwydd iawn? Os o ti'n wedi arddangos ys blynyddoedd, mae gen ti tricks of the trade fel ma'n deud oes. Ond fan hyn? Ia, ti'n gweld nhw. Maen nhw'n cerdded yn naturiol ebyn eu hunan a sa'n byd i guddiad. A maen nhw'n werth i gweld. Mae yn wledd i'r llygad yn dweud. Yndi, ofnadwy. Mae yna ddafad gref yn y canol nawr yn dweud? Oes. Mae yna sawl un yna. Swn i'n licio beirniadu. Mae gen o ddasg anodd iawn. Ar y beirniad hwnnw yw Richard Henderson o Ogledd Iwerddon. A braf gael y Gwyddelod yn dod draw yma i beirniadu. Yndi mae, a mae o'n gwneud i job yn rhwydd iawn a mae o'n gwybod be mae o'n chwilio amdan, ac mae'n freidiwr enwog hefyd ei hun. Wedi bridio meheryn a defaid gwerth arian mawr. Mae wedi gwerthu dafad am record yn Iwerddon, 19,000. 19,000, ia. O, hwnna'n dipyn o arian am dafad. Mae o'n dipyn o arian, yndi. Ac bob lwc iddo fo, chwarae teg iddo fo. Mae wedi gwerthu meheryn am brisio mawr hefyd dros y blynyddoedd, a brider da iawn. A fe hefyd wedi ennill sioe Balmoral yw e, ynddo fe? Mae wedi ennill y bencampwriaeth yna 4 gwaith, felly yn bridio yn ogystal ag gallu beirniadu'r Texel. Yn hollol, a mae o'n neud i job yn rhwydd iawn yma. Wel, dyna ni. Gawn ni hoi fach o gylch y defed, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau. Byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun yn y man. Dwi'n meddwl bod y Gwyddel Richard Henderson wedi gwneud i benderfyniad fan hyn yn osbarth yr hen ddefed. Dafydd? Do, dwi'n meddwl bod o, ac mae'r ddafad sydd yn gyntaf yn ddafad eithriadol o dda. Mae'n edrych yn wych, yn gredit i'r perchenog ac i'r bryd Texel yn gyffredinol. Rob Bennett y Byrhol Meifod sydd ar hyn o bryd yn y safle cyntaf yma
bach i ddafad, anferth. Anferth. A mae hi wedi cael llwyddiant fan hyn yn y gorffennol. Do, mai, do. Yn oen fanw. Hi oedd enillwraig y prif bencampwriaeth i ddechrau fan hyn nôl 2 flynedd yn ôl, ond yn anffodus fe gafodd hi ddiarddel y flwyddyn honno o'r gystadleuaeth. Ond eleni, mae'n nôl yma. Mae'n nôl. A mae'n edrych yn dda. Yndi, a mae jyst yn profi pa mor dda di'r ddafad yma i fedru dod yma yn oen fanw a dod yn ôl yma eto ac yn sefyll yn gyntaf rwan. Mae hynna'n gamp yn ei hun. Dafad dda iawn. A mae chwaer Rob, Catherine Bennett, wedi cael mab bach yn ddiweddar, Hayden Glyn. O, do. Ac felly maen nhw wedi cael reswm i ddathlu yn barod. Yn hollol, do, a sa'n gyfrchiadau mawr iddi. Ia, fi'n siŵr bydd Catherine yn gwylio yn agos iawn. Bydd ac yn brawd iawn. A fi'n siŵr os na fydd Rob yn neud ei waith yn iawn, fe fydd yn cael galwad ffôn i ddweud hynny hefyd. Bydd, swn i'n meddwl, bydd. A gyda'n yr ail safle, mae Proctors o swydd Gaerhirfryn. Yndi, dafad eithriadol o dda eto. Mae'n agos iawn rhwng y ddwy yn nhw, ond ti'n gorfod neud penderfyniad a pigo un yn gyntaf, llall yn ail yn dweud. Fel a mae'n edrych ar rwan ac dwi'n cytuno fo'r beirniad. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r teulu yma. A nid yn unig mae Texels yn nhw, mae diadau o ddefed llun gyda nhw, a dros 60,000 o ieir gyda nhw ar hyn. Oes. Ac yn godro. Ac yn godro, oes. Mae nhw'n deulu prysur iawn a llwyddiannus iawn. A Rob i hunan wedi dechrau mynd mewn i'r cage fighting. Do. Dwi'n gwybod tan all gyfeirio sy'n galw hynna ta be, ond... Ond dyn ni ddim yn eich cwrdd â fe mewn ar noson dywyll. Pan mae fe yn ei wisg yn barod i ymlaen. Na, so ti'n licio ceg anna fo? O, chwarae teg iddo fe. Wel, diolch yn fawr, David. Llongyfarchiadau mowr iawn i deulu'r Bennett. A Rob, massive congratulations to you. How would you do it? What's so special about this one? She's just been great since the lamb. So yeah, it's really good to be able to keep bringing them back as a lamb. So you do well as a lamb and a yearling new and an aged ewe. So yeah. And how's the cage fighting going? Yes, good. What's happened? Is that a you or the cage fighting? It's going good. I just shook the judge's hand with it, but that hurt a little bit. But no, cage fighting's going good. It's just training, but at the moment the sheep take priority, so we're enjoying both. And Catherine's just had a little baby as well. Yeah, that's right. Yeah, she's had a cute little baby. So celebrating all round. Yeah, it's been a good week. So far. Da iawn. Dyn ni'n dal